Feria sexta, infra hebdomadam quintam decimam per annum. Salve, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii, secundum Mateum. In illo tempore abid Iesus sabatis per Discipuli autem eius esurierunt et deceperunt velere spicas et manducare. Farisei autem videntes dicerunt ei, Ecce discipuli tui faciunt quod non licet facere sabato. Ad ile dixit eis, Non legistis quid fecerit David, quando esurit, et qui cum eo erant? Quo intravit in domum Dei et panes propositionis comedit, quod non licebat ei edere neque is qui cum eo erant, nisi solis sacerdotibus? aut non legistis in lege qui a sacerdotes in templo sabbatum violant et sine crimine sunt dico aut in bovis qui a templo maior est hic si autem siretis quid est misericordiam volo et non sacrificium nunc quam condemnassetis innocentes dominus est enim filius hominis sabbati verbum domini Un sábado de aquellos Jesús atravesaba un sembrado. Los discípulos que tenían hambre empezaron a arrancar espigas y a comérselas. Los fariseos al verlo le dijeron, mira tus discípulos están haciendo una cosa que no está permitida en sábado. Les replicó, ¿no habéis leído lo que hizo David cuando él y sus hombres sintieron hambre? Entró en la casa de Dios. Y comieron de los panes presentados, cosa que no les estaba permitida ni a él ni a sus compañeros, sino solo a los sacerdotes. ¿Y no habéis leído en la ley que los sacerdotes pueden violar el sábado en el templo sin incurrir en culpa? Pues os digo que aquí hay uno que es más que el templo. Si comprendierais lo que significa, quiero misericordia y no sacrificio, no condenaríais a los que no tienen culpa, porque el Hijo del Hombre es Señor del Sábado. Palabra del Señor. En ekeino tocairo e de toisaba y sabasin diatonsporimun, hoy de mazetayautú e peinasan, cay erxanto tillein stajuas, hoy de farisayo y dontes, eipanautó, y du.

Ε, ουκαν έγνοτε εν τον νόμο ότι το Ισάβασιν ο ηχηρέης εν το χειρό το Σάββατον βεβελούσιν καί ανάητοι όι εισιν λέγω δε χυμήν ότι του χειρού με ητσόνες την χώδε. Είδε εγνώκεητε τι έστιν έλεος θέλειο καί ουθυσίαν ουκαν κατεδικάσατε τους αναητίους Kyrios garestin tu sabatu ho huios tu anthropou ho logos tu kyriou Dominus vobiscum Benedicat vos omnipotens Deus Pater et filius et spiritus sanctus Amen Benedicamus Domino Deo gratias